Arkadaşlar merhabalar. Bugün Akkent Millet Camisi'ndeyiz. Bak göster. Ramazan atmosferi gerçekten çok iyi burası. Soba almak isteyenler için özellikle yemre şömineyi mutlaka tercih edin. Neden? Neden? Odun sobası var. Kömür var. Pelet var. Göster burada görüyorsun. Halen daha insanların pelet soba ile ilgili acabaları var. Buraya geldiğinizde o acaba kesinlikle gideceğiz. Abi bu ne kalabalık ya. İnsanlar merak mı ediyor? Bunu hem merak ediyorlar hem de geçmişe bir özlem var. Yani şu an standımızda 25 model. Hayran bir göstersene bir yüzeysel. 25 model ürünümüz 25 var. model hep nasıl abi? İnsanlar merak ediyor değil mi? Geliyorlar değil mi? Tabii geliyorlar. Hiç görmeyen müşterilerimiz ilk defa görmüş oluyor. Geçen senelerden bizi burada gelip ziyaret edip ürünlerimizi tanıyan müşterilerimiz tekrar ürün almak için geliyor. Vallahi. Tabii kapının önünde ürünlerimizi yakarak bir taraftan da insanların ısınmasını da sağlıyoruz.